Fáilteóireacht chuig an bodchréile seo ar www.isféidirleat.ie. Sraith a hain, tá sé an am tosú ag obair. Gheobhaidh tú na nótaí a hain leis an bodchréile seo faoin nasc an trach Pictiúr 2012 ar an suíomh. B'íoch an trach Pictiúr os do chóir fada sa tá tú géisteacht leis an bodchréile seo. Slide dó. Pictiúr a hain. Tuairisc scoile a bhaile. Grád D sa Ghaeilge, grád D sa stair. Farag D má. Slide 3. Obairtí shimplí do Pictiúr a hain. Tháinig tuairisc scoile teáin a bhaile. Bhí mam dá léamh. Fuair seán grád D sa Ghaeilge agus grád D sa stair. Bhí farag agus díomá ar wam. Slide 4. Forbairt folklóra ar Pictiúr a hain. Tháinig tuairisc teáin a bhaile sa phost. Ba iad na grád ba wasa a chonig mam le fada an lá. Is cosúil go raibh fun gul ar wam nuair a chonig si iad. Bhí si ar dearg bhuile le seán. Níor chreid si fineise a súla ag an tús. Ní bhór seán ach grád D sa Ghaeilge agus grád D sa stair. Bhí na gráid sin scanalach. Slide 5. Pictiúr a hain. Seach seomra teáin. Tháinig mam isteach ag imirt clifa ar an ríomhara. Slide 6. Obairtí shimplí do Pictiúr a dó. Tháinig mam isteach I seomra teáin. Seomra staidéir a bhí ann, agus ní raibh leabhair le feiceáil. Bhí póstéir ar na bailí. Bhí seán ag imirt clifa ar an ríomhara. Slide 7. Forbairt folklóra ar Pictiúr a dó. Chuaigh mam isteach sa seomra staidéir teáin go deafrach, le cantal ina glór agus I fós ag léamh tuairisce. Buana prab úfasach a seán. Bhí sé ar a hábhíonn só ag imirt clifa ríomhara. Hit an lug ar an lag ag seán ar an buinte báise. Thig sé leithreach go raibh a fort sinnte ó thaobh saoirse ón uair seo go dtí dearad na scrúdathe. Slide 8. Pictiúr a 3. Gléifóin, cruinniú ag tastáil, nervís ar cheán. Slide 9. Obairtí shimplí do Pictiúr a 3. Chur mam gléifóin ar an scoil. Bhí cruinniú ag tastáil uithí leis an bríomhide. Bhí sé soléir go raibh nervís ar cheán. Slide 10. Forbairt folklóra ar Pictiúr a 3. Thóg mam sús an gcóthán agus chur si gléifóin ar an scoil gan éon am chur amú. Bhí cruinniú práineach ag tastáil uithí leis an bríomhide. Ní raibh si sásta leis an tuairisc. Bhí an tuairisc ag dó na gcuirbhe aici, agus bhí sé ina chnámh spáirne dí chomhaid, agus ní bheadh faoisibh aici, go dtí go mbeadh an cruinniú seo aici leis an bríomhide. Slide 11. Pictiúr a chathair. Cruinniú in ifig an phríomhide. Bhí seán nervíseach. Níos mó obair bhaile a dhéanamh. Níos mó staidéir a dhéanamh. Slide 12. Obairtí shimplí do Pictiúr a 4. Bhí cruinniú ag mam agus seán leis an bríomhide in ifig an phríomhide.
Bhí agla an domhan ar cheann. Leabhar an príomhaide le seán. Dúirt sé leis go gcaithfí sé níos mó obair a dhéanamh, agus go gcaithfí sé níos mó staidéir a dhéanamh. Slide 13. Fórbord folklóra ar Pictiúr a chathair. Dúirt an príomhaide le seán go raibh sé soléir nach raibh sé ag déanamh a ggóthain iireachta. Dúirt sé gur bhuacail cliste cumasach é seán, ach ní raibh sé ag obair sa bhaile. Ba cheart do seán tuile dúthreachtach a chur isteach ina chuid oibre. Bheith ar cheann a ard I dhíreadh ar a chuid staidéir a bhain agus an deabhal riomhre a bhuacha. Slide 14. Pictiúr a 5. An chuid leabhar ar an mbord. Seán ag staidéir, riomhre muachta. Slide 15. Abertí siimplí do Pictiúr a 5. Bhí an bord clúdathe le leabhar. Bhí Seán ag staidéir go dín. Bhí an riomhre muachta aige. An difríocht is mó idir an Pictiúr seo agus Pictiúr a dó ná bhí Seán ag obair sa Pictiúr seo. Slide 16. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 5. Is léir go raibh an chiall ceannathe ag Seán sa Pictiúr seo. Dólam sé a cheacht in ifig an phríomhaide. Thig sé inis gur trom an túlach an leisce. Bhí obair na gapal an dhéanamh aige inis. Bhí ord agus agar ar an mbord agus bhí an cum go raibh sé ag díriú a airde inis ar a chuid staidéir. Is fear déanacht na chutha ó thaobh an staidéir de. Slide 17. Pictiúr a 6. Tuairisc scoile nua. Grád A sa Ghaeilge. Grád B sa stair. Áthas, riméid, glindar. Slide 18. Abertí siimplí do Pictiúr a 6. Tháinig tuairisc scoile nua. Duscail mami. Fuair Seán grád A sa Ghaeilge agus fuair sé grád B sa stair. Bhí riméid an domhan ar cheann agus bhí mam ar bhain na muiche. Slide 19. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 6. Tháinig an tuairisc scoile nua sa phost. Bhí áthas an domhan ar bhaim leis na gráid a fuair Seán. Fuair sé grád A sa Ghaeilge agus grád B sa stair. Bhí an feabhas tiltte ag Seán de bharr na hoibre a bhí a chur isteach aige. Mar deir an seanachal, ní áitar saol gan sihir. Slide 20. Ceisina. Slide 21. Ceisina samplacha. Meas tú cén chuí a raibh mam ag mothú sa céad Pictiúr. Céir de bhí á dhéanamh ag Seán ina cheomra sa dara Pictiúr. Luí mulle amháin I do thuairim a bheith ag an príomhaide do cheann. Céir de bhí á dhéanamh ag Seán ina cheomra I Pictiúr a 5. Cén chuí a raibh mam agus Seán ag mothú ag an deara. Sin deire an ceachta gur míle maithagad agus go ndearfaí go geal leat.